Ya, what's up guys? Senang berjumpa kembali bersama dengan Anda semua pada kesempatan kali ini. Nah, pada materi kali ini saya akan membawakan materi mengenai yang namanya Sound Library. Nah, Sound Library ini merupakan sebuah bagian yang cukup penting di dalam yang namanya untuk memanage sebuah project lengkap ya. Selain nanti memang ada objek, kemudian ada proses penganimasian, Sound Library juga tidak terlepas untuk memberikan sebuah sentuhan atau nuansa sehingga menciptakan project yang lebih baik seperti itu ya. Nah, selain nanti saya membawakan materi mengenai yang namanya Sound Library, saya juga nanti akan memberikan beberapa informasi tambahan atau knowledge tambahan bagaimana nanti mengimpor sebuah objek, kemudian nanti bagaimana objek yang sudah kita impor kita panggil. Seperti contoh di depan ini ada sebuah rumah. Kemudian bagaimana nanti kita mengubah yang namanya material-materialnya ataupun skin-skinnya. Nah, jadi kita bisa lihat di sini ada sebagai contoh. Di sini saya sudah meletakkan sebuah sound library ya. Nah, jadi nanti bagaimana mengambil sound library akan saya mulai dari awal. Terlebihnya ini saya hilangkan dulu. Nah, untuk membuat sebuah sound library, nah di sini kita bisa masuk ke dalam yang namanya sebuah menu bar yang ada di bawah. Di situ ada sebuah gambar, sebuah melodi, sound. Kita pilih menu sound. Kemudian di sini kita bisa memilih yang namanya select object. Nah, di sini ada beberapa tipe yang namanya sound library ya. Ada favorite, kemudian berdasarkan lokasi, nature, kemudian things, dan juga people gitu. Nah, jadi masing-masing ini memiliki yang namanya komposisi backsong atau suara yang berbeda-beda. Nah, kita bisa lihat saya di sini memilih contoh, misalnya itu adalah things ya. Nah, di things ini ada beberapa nomor ya, dari 0, nah, kita bisa lihat ya. Jadi masing-masing nomor ini berbeda-berbeda ya, sesuai dengan yang namanya itu lokasi dan tempat seperti itu ya, sampai nanti ke 27. Nah, di sini saya pilih yang nomor 7 gitu ya. Di sini judulnya elevator music bossa nova dia, judulnya seperti itu. Lebih agak seperti musik-musik jazz seperti itu ya. Biasanya ini sih ada di sekitar yang namanya sebuah bisa dibilang kafe bisa, atau bisa dibilang seperti di plaza-plaza seperti itu ya. Nah, ini saya coba pilih. Kemudian nanti saya tempatkan ya di posisi yang diinginkan. Nah, kita bisa lihat di sini ya. Setelah kita tempatkan, nanti dia otomatis dia langsung nanti ada memiliki yang namanya sebuah suara yang langsung kita dengar. Nah, pada objek ini kita bisa yang namanya menyetingnya ya. Menyeting untuk yang namanya intensitas kekuatan berdasarkan nanti kedekatan jarak atau kejauhan jarak seperti itu. Nah, kita bisa memilih yang namanya dari edit property. Nah, jadi nanti ketika kita pilih edit property, kemudian kita pilih yang namanya indikator dari yang namanya sound library, nanti ada terdapat yang namanya di sini 3 navigasi dasar ya di dalam sound properties. Yang pertama itu volume. Nah, volume ini adalah besar kecilnya suara gitu. Nah, jadi semakin ke kiri dia 0 itu semakin kecil suaranya, semakin ke kanan itu semakin besar. Nah, kemudian di sini ada yang namanya min distance dan max distance. Ini minimal distance dan maximal distance. Ini berbicara tentang yang namanya ini jarak. Ya, jadi kita bisa atur nanti misalnya ketika kita berada pada posisi tertentu mendekati sumber suara, maka suara ini perlahan-lahan akan semakin besar kalau kita dekati. Kemudian berbicara tentang max distance, nanti misalnya kalau kita agak semakin menjauh dari lokasi suara, maka suara ini pelan-pelan akan semakin redup ya seperti itu. Contoh saya geser dari kiri ini kelihatan suaranya lebih hilang dia ya. Kemudian saya geser-geser ke kanan mendekati suara, pusat suara. Nah, pelan-pelan dia lebih terdengar lebih besar gitu ya. Sampai nanti kepada sumber suaranya seperti itu. Dia bisa semakin yang namanya itu lebih kuat. Nah, jadi pengaturan sound property ini atau sound library ini sangat mudah ya buat teman-teman ya. Jadi ketika nanti kita membuat sebuah yang namanya project,
kita sudah tahu apa kebutuhan akan yang namanya sound properties kita atau sound library kita. Mungkin nanti ada yang namanya mungkin Anda membuat sebuah project di daerah mungkin sebuah bandara, jadi Anda bisa menambahkan yang namanya sebuah background suara-suara yang memang itu identik dengan yang namanya sebuah airport ya atau bandara dan yang lainnya. Jadi nanti bisa di custom. Tentu saja di dalam Lumion ini kita bisa tahu bahwasannya kita bisa memanage yang namanya sound library dengan mudah. Walaupun nanti memang itu ketika kita masuk ke dalam editing, kita bisa menambahkan back song itu tersendiri dengan terpisah ya. Itu di dalam manajemen yang namanya sebuah layer, di dalam yang namanya editor seperti itu. Jadi ini yang penting yang teman-teman harus pahami dan ketahui bahwasannya sound library ini sangat membawa dampak ataupun menambah yang namanya sebuah value di dalam yang namanya proses penganimasian kita. Nah, selanjutnya kita bisa lihat bahwasannya untuk ini untuk mengenai sound library saya rasa sudah cukup jelas ya sampai sejauh ini. Kemudian kita akan masuk ke dalam yang namanya penjelasan mengenai yang namanya bagaimana mengimport sebuah objek. Nah, seperti yang saya katakan sebelumnya itu kita kan bisa memodelkan sebuah objek dari beberapa aplikasi yang tentunya didukung oleh Lumion. Seperti 3D Max seperti itu ya. Nah, contoh misalnya di sini saya sudah ada memanggil beberapa objek ya dari yang namanya menu import ini. Nah, bisa terlihat seperti ini. Jadi nanti beberapa objek ya, jadi itu sudah ada di sini. Saya panggil ada beberapa sebagai contoh. Nah, seperti yang namanya rumah sampel ini. Jadi misalnya kalaupun nanti Anda mau menambahkan atau mengimpor model tertentu, nah jadi Anda nanti bisa ya itu dengan memilih yang namanya import new model. Nanti Anda pilih directory atau folder yang dikehendaki, kemudian dipilih. Nah, objek yang ingin diimpor ya ke dalam Lumion. Nah, jadi nanti misalnya tinggal Anda itu open, kemudian ikuti tahap selanjutnya ya, seperti nanti ada add, kemudian dicentang aja dan tunggu beberapa saat ya. Memang di dalam proses untuk import ini cukup memakan waktu yang lebih banyak ya, agak sedikit lama karena berdasarkan dari spek dari laptop ataupun komputer kita seperti itu. Nah, jadi misalnya kalau tinggal seperti ini kan tinggal kita panggil ya, misalnya sudah ada gitu ya. Misalnya sudah ada, contohnya seperti ini saya kasih tunjuk kepada kita semua. Contoh seperti ini. Nah, ini kan bisa langsung masuk ya objeknya ya. Sebelumnya saya buat ini di dalam 3D Max seperti itu ya. Jadi cukup simple seperti itu ya. Oke. Ini saya buang dulu karena tidak kita pakai. Kita tekan dulu trust object. Setelah nanti ini memang dipastikan merah, kemudian kita pilih navigasinya ya yang ada di bawah, kita buang seperti itu. Nah, itu poin kedua. Dan poin ketiga sekarang bagaimana ya, ini sebagai bonus tambahan untuk menambah wawasan kita semua. Nah, jadi objek yang sudah kita import ini kita bisa mengcustom kembali baik warna ataupun skin ataupun material pada setiap objek ya. Nah, jadi contoh seperti ini. Jadi rumah ini sudah ada yang namanya sebuah warna bawaan atau material bawaan dari aplikasi 3D Max, tetapi tidak tertutup kemungkinan kita bisa improve kembali. Nah, caranya kita bisa masuk ke sini ke menu material, ya. Di sini ada perintah material editor, kemudian dia minta ini untuk memilih ya bagian objek tertentu. Nah, contoh misalnya ini ada sebuah mobil, kita tekan dulu mobilnya ini. Nah, jadi untuk di sini kita bisa nanti yang namanya ini warnanya ini bisa kita ganti-ganti gitu ya, ganti-ganti. Nah, kita pilih warnanya ini. Oke, kita bisa pilih di sini nanti. Nah, ini. Nah, kita bisa ganti-ganti warna sesuai yang dikehendaki gitu ya. Nah, kita bisa pilih seperti itu. Di sini ada beberapa navigasi, nanti boleh dicoba-coba gitu ya. Oke, jadi di sini memang sangat simple ya, baik untuk UI ataupun UX-nya juga, user interface ataupun user experience seperti itu teman-teman semuanya. Nah, ini untuk mengubah ya, ini dari segi warna dasar ya. Setelah nanti kita mendapatkan warna yang kita inginkan, kita bisa yang langsung mencentang tanda checklist atau save. Nah, kemudian kita coba hal yang lain ya. Nah, misalnya di sini kita ingin mengubah yang namanya ada beberapa ini ya,
Di sini ada beberapa bagian tembok. Di sini kita bisa lihat ada skin kayak kayu bawaan 3D. Kita bisa ubah ya, kita pilih dulu. Misalnya kita cari beberapa bagian ya gitu ya. Nah, kita lihat dulu, kita ambil beberapa contoh dulu. Nah, misalnya kita pilih seperti ini. Nah, kan bisa berubah otomatis dia kan, bisa kelihatan jelas ini ya. Kelihatan jelas. Jadi di sini pun ada beberapa nanti settingan kembali. Nah, kan kita udah pilih ini nama tipenya, materialnya adalah konkrit 007 triple DS kemudian 1024. Kita nanti bisa ubah lagi warnanya ini. Ya, warnanya bisa kita ubah gitu. Mau warna apa gitu ya. Nah, jadi dia bukan hanya coraknya, jadi warnanya pun kita bisa ubah berdasarkan apa yang kita inginkan seperti itu ya, teman-teman semua ya. Nah, jadi tentu saja ini hal-hal yang sangat bagus ya seperti itu ya. Jadi banyak yang bisa disetting di sini. Setelah kita nanti bisa ganti warna yang kita inginkan, kemudian ada tingkat glossnya, reflectivity, kemudian relief, kemudian ada juga di sini namanya scale-nya. Nah, scale ini kalian bisa lihat, kita bisa membuat yang namanya skala antar petak-petaknya itu besar ataupun kecil, bisa kelihatan di sini ya. Nah, semakin halus bisa, semakin halus ya. Kemudian agak besar seperti ini bisa juga. Jadi bisa disesuaikan dengan yang namanya kebutuhan kita ya, seperti itu teman-teman ya. Nah, jadi nanti teman-teman juga bisa mencoba library material yang lain ya. Di sini ada banyak gitu ya. Jadi intinya nanti setelah pilih material, kemudian pilih objek yang diinginkan, kemudian nanti akan masuk yang namanya ini beberapa bagian material library ya. Dari nature, kemudian indoor, outdoor, dan custom seperti itu. Nah, jadi di sini nanti teman-teman bisa lebih explore lagi, dicoba-coba lagi ya, dan disesuaikan dengan yang namanya kebutuhan ya dari projectnya ataupun dari nanti project sebuah animasi yang akan kalian buat ke depannya. Oke, jadi mungkin ini aja untuk topik pembelajaran kita pada kesempatan saat ini. Semoga ini bermanfaat buat kita semuanya, tentunya ke depannya menambah pengetahuan buat kita semuanya. Demikian informasi yang bisa saya dapat berikan. Salam sehat dan sukses selalu buat kita semua, dan saya akhiri dengan ucapan thank you.